kolejnym odcinku. Na moim kanale jest to 6. odcinek z serii Gry Przeglądarkowe. Dzisiaj sobie pogramy w Slither.io. Jest to bodajże drugi odcinek albo trzeci, ale chyba drugi z Slither.io. Więc zaczynajmy, nie będę przedłużał. Oczywiście nazywamy się Kolio, tak? I wchodzimy do gry. Zobaczymy, jak szybko nam się naładuje, ale coś czuję, że wolno. Ale już gramy. I są straszne lagi, bo nagrywam to w 1080p, tak? No. I w 60 klatkach. A przesyła mi się jeden film, tak? Więc fajnie się dzieje, fajnie, super. Jeżeli wam się spodoba, zostawcie koniecznie łapkę w górę. Bardzo mnie to motywuje do pracy i dzięki tej łapce w górę, właśnie tej twojej łapce w górę, możesz mnie wesprzeć finansowo. Dzięki temu będę mógł sobie kupić nową nagrywarkę, w której będzie lepsza rozdzielczość, lepszy mikrofon, później kamerkę, bo będę nagrywał kiedyś z kamerką, powtarzam kiedyś, tak? Najpierw trzeba ogarnąć te wszystkie podstawowe sprawy, tak jak mikrofon i nagrywarka. Ale o tym powiedziałam już w vlogu informacyjnym i jeżeli go nie oglądałeś, masz tu anotację, więc zapraszam do niego. Przed chwilą nagrywałem 8. odcinek, 7. odcinek z serii Gry Przeglądarkowe. Nie wiem, coś mi się pomerdało i teraz muszę nagrywać 6, wiecie, bo to ja. No i sobie tak przypominam, nagrałem już 7 odcinek, niedługo będzie 10. jubileusz, nie nagrałem 6. Więc co tu nagrać, żeby była jakaś taka regularność, żeby było to przeplatane, tak? Nagram Slither.io, super, nagrywamy Slither.io i właśnie teraz widzicie ten film, który nagrywam w poniedziałek w listopadzie, tak? Jeżeli wiecie, który to jest, a podajże, że jest 14, tak? Tak, 14 jest dokładnie. Więc nagrywam to 14 listopada, a wy widzicie go koło piątku, soboty, tak? No, dokładnie. Bo ja nagrywam tak na zapas, bo ja w sobotę nagrałem sobie filmik na środę. No, fajnie. A jeszcze mi się teraz prawdopodobnie przedłuży, bo nagrałem ten vlog informacyjny, który wrzucę od razu dzisiaj, czyli w poniedziałek 14 listopada, bo dla mnie jest to ważny odcinek. No i muszę go wrzucić, tak? I wszystkie te odcinki kolejne czekają. W poczekalni oczywiście są już porobione, zmontowane, tak? Wszystko jest zrobione. I czekają, aż zmienię z ustawień prywatnych na publicznych, wtedy wy to będziecie widzieć, tak? I to jest właśnie logiczne, bo wy już to pewnie obejrzeliście i teraz myślicie sobie, co on gada. A ja tak gadam dla siebie, znaczy dla was, ale ogólnie mówię do siebie. Kaszel, za szybko gadam i za dużo. I pewnie wam się to nie podoba. A my już mamy 3 minuty na kamerce, jeszcze nic się nie stało. Oprócz tego, że jakiś bot mnie zabił, tak? No i musimy startować od nowa. I pewnie teraz znaleźliśmy serwer. Wow! Bo jak była pierwsza próba nagrania tego, to musieliśmy 10 minut czekać, aż się serwer włączy. Nie zabiłeś mnie, kolego, ale się lagujesz. Serio, powiem wam, Slither.io. Wszystkie inne gry chodzą normalnie, 1080 pikseli, chyba, nie wiem, 1080p, żeby nie było później. W 60 klatkach wszystkie chodzą, tylko to, ja nie wiem, ja to muszę nagrywać w 30 klatkach i w 480p, o ile takie jest, ale podejrzewam, że jest, bo mi się laguje, tak? I bo to nie jest chyba wina internetu. Jeżeli wiecie coś na ten temat, napiszcie mi w komentarzu. Co tu jeszcze? Patrz, zabił go. Ale pewnie i tak nie zdążę. A zdążę. Nie, bo mi się zlagowało, oczywiście, tak. Jeszcze... Co? Jak? Ja się chyba od niego zabiłem. Ale to chyba będzie na tyle w tym odcinku, ponieważ nie będę się z tym męczył. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz i możecie też udostępnić dla zwiększenia zasięgu tego filmu. To na tyle w tym odcinku, ja się z wami żegnam. Elo, ziomki!